si. Ntawd na, txhob siv zog nyem tus me ab me. Txhob siv zog nyem tus me ab me. Los txhob siv zog nyem tus ab me, tus ab me quaj quaj, tus ab me ua mis tawm los. Nws noj mis tsau tsau, nws noj mis tsau tsau. Nws khib dawb tshaj li, nws yeej tsis paub hlub nws tus ab muam li. Txhob siv zog rau tus ab muam na ha. Koj saib, nws me me li no thiab xwb thiaj tsis paub hlub cov me. Nws qhov ncauj dub qhov ntawd mas yog es tsis yog nws khub ntswg os. Ntawd ces yog es nws nrog es ntawd doog a. Loj li tus no mas paub hlub lawm, tus no no ces tus no tsis paub li lauj, tais thiab lauj. Tsis pub phij kov, tsis pub phij kov. Tus no nws tsis txawj hlub, nws txawj qe dub me ab thiab tab sis mas thaum nws hlub ces nws kuj hlub, thaum nws tsis txawj hlub ces nws tsis txawj hlub thiab. Yam li nws paub tias dab tsi, nws tsis paub tias tsam raug mob na, nws tsis paub na. Nws tsis pub koj nyob ntawd no, tsis pub koj nrog tus me ab nkawd nyob. Nws qe dub me ab kawg, tsis paub tias tsam ib ntsis raug me ab mob, nws tsis txawj ntawd. Tsis hlub tshaj li. Ye, koj puas hlub nws? Hlub no. Puas hlub, puas hlub? Puas hlub, puas hlub? Koj puas hlub nws? Koj puas hlub nws? Koj puas hlub koj tus me noob? Puas hlub? Khib khib dwb. Tsis yuav mus caij thiab ntuj. Cas koj yuav mus caij mas? Ub, tsis kam os, nws me me ne. Nws me me aiv ne. Tsis kam. Koj hlub nws xwb, koj hlub nws rau kuv saib, hlub nws xwb, hlub nws xwb. Tam no nws yuav tsaug zog nws txog puag. Tseem me aiv xwb os, twb tsis muaj ib tug noob li no mas nws tshaj li. Ces hlo yus tsis laib puag nws thiab tsis tau muab nws ua li rau nws noj lawm. Hlub hlub nws tshaj, nws mos ab thiab. Nws nyuam qhuav 1 xyoos ntau li no xwb ces nws yeej me me aiv yom. Pub rau nws saib yog phij, pub rau nws saib yog. Tus saib xav tau.